بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيها الإخوة والأخوات، حفظكم الله. لدينا اليوم 191 حالة جديدة من كوفيد-19، منها 41 حالة مخالطة و150 حالة مجتمعية. كما سجلنا ولله الحمد شفاء 54 شخص كانوا تحت المتابعة، ونحزن لفقدان 3 شهداء في آخر 24 ساعة، يرحمهم الله جميعا. أما بالنسبة للحالة الاستشفائية على مستوى المستشفيات، فتم حجز اليوم 24 شخص جديد، من بينهم 5 لديهم أعراض بسيطة و19 لديهم أعراض أكثر خطورة من ذلك. كما أخرجنا 12 مريض من المستشفيات، تم شفاؤهم ولله الحمد. وإذن مجموع المرضى المحجوزين اليوم هو 134 مريض، من بينهم 83 لديهم أعراض خفيفة و51 تحت الرعاية المركزة. ويتوزع هؤلاء على المستشفيات على النحو التالي: مريض واحد في كل من كيفا وأطار وسيلي بابي وروسو والنعمة. في هذه المستشفيات كلها كل واحد منها مريض واحد في حالة عنده أعراض بسيطة لله الحمد. في مستشفى الأمومة والطفولة لدينا 4 مرضى، 2 في حالة حرجة و2 لديهم أعراض بسيطة. في مستشفى الصداقة لدينا 11 مريض، من بينهم 3 في حالة حرجة و8 لديهم أعراض بسيطة. في مستشفى الشيخ زايد 24 مريض، 13 في حالة حرجة و11 في حالة أحسن. على مستوى مستشفى أمراض القلب لدينا 27 مريض، 13 في حالة حرجة و14 لديهم أعراض بسيطة. في مستشفى العيون لدينا مريضان لديه في حالة أحسن بدون تعقيدات. في مستشفى أمراض الفيروسات وأمراض الكبد لدينا 13 حالة، كلها حالات حرجة، لأن هذا المستشفى هو محل العناية المركزة. أما في المستشفى الوطني فلدينا 48 مريض، من بينهم 7 لديهم في حالة حرجة. هكذا يكون إجمالي المرضى الذين تم حجزهم في المستشفيات منذ بداية الجائحة بلغ 1434، منها 162 كانت لديهم حالة حرجة و1272 كانت لديهم أعراض خفيفة. وتم إخراج 1295 إلى حد الآن من هذه المستشفيات بالشفاء ولله الحمد. Chers citoyens, la situation épidémiologique de la Covid ce jour se caractérise par la notification de 191 nouveaux cas, donc 41 cas contacts et 150 cas communautaires. On a enregistré également 54 guérisons et on déplore 3 décès. Yarhamuhumullah. Pour ce qui est des hospitalisations, nous avons interné au cours des dernières 24 heures 24 malades nouveaux, dont 5 avec des symptômes plutôt légers et 19 avec une situation plus sérieuse. Et on a sorti au cours des dernières 24 heures 12 malades qui sont guéris et qui étaient hospitalisés. Ainsi, aujourd'hui, on a un total de 134 malades qui sont hospitalisés. Parmi ces malades, 51 présentent une situation sérieuse, alors que 83 ont des symptômes plus légers.
Et ces malades se répartissent ainsi qu'il suit entre les hôpitaux nationaux. Un malade à l'hôpital de Kifa, à Atar, à Selibabi, à Rosso, à Nema. Dans ces 4 hôpitaux, on a un malade par chacun, et qui sont des malades présentant des signes plutôt légers. Au niveau du centre hospitalier mère-enfant, on a 4 malades, dont 2 en situation critique et 2 avec des symptômes légers. Au centre hospitalier de l'Amitié, nous avons 11 malades, dont 3 présentant une situation sérieuse et 8 avec des symptômes légers. 24 à l'hôpital Cheikh Zayed, dont 13 avec une situation sérieuse. 27 au Centre national de cardiologie, dont 13 aussi avec des soins intensifs. 2 malades à l'hôpital d'Ayoun qui ont des symptômes simples. Au niveau de l'INHV, l'Institut de pathovirologie, là où il y a la réanimation, nous avons 13 malades qui sont en soins intensifs. Et au niveau du centre hospitalier national, 48 malades, dont 7 en soins intensifs. Ainsi, le cumul de malades hospitalisés depuis le début de la crise est de 1434, dont 162 étaient en soins intensifs et 1272 étaient hospitalisés pour des soins moins compliqués. Et parmi ce total de malades hospitalisés, on en a sorti 1295 avec guérison. Le reste de la situation est présenté par mon collègue, le directeur de l'information stratégique et de la surveillance épidémiologique, le docteur Mohamed Mahmoud. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن واصل الوضعية الوبائية خلال 24 ساعة. إجمالي الإصابات منذ بداية الوباء 10971، من ضمنها 8314 من المخالطين و2474 من الحالات المجتمعية، 183 من الحالات الوافدة. إجمالي حالة الشفاء منذ بداية الوباء 8076، فيما بلغ إجمالي الوفيات 225، نسأل الله لهم الرحمة والغفران. بالنسبة للحالة النشطة 2670، من ضمنها 2536 بدون أعراض، 83 بأعراض خفيفة، وكذلك 51 بأعراض خطيرة، نسأل الله لهم الشفاء. بالنسبة للإصابات الجديدة هي موزعة كالتالي: مقاطعة أمرج إصابتان، 3 في العيون، واحدة في كوبني، 1 في بوتيليميت، 2 في روسو، 2 في نواذيبو، 1 في سليبابي، 12 في ركسار، 5 في السبخة، 90 إصابة جديدة في مقاطعة تفراغ زينة، 9 في دار النعيم، 27 في تيارت، 12 في مقاطعة تجونين، 21 في عرفات، وإصابة 1 في مقاطعة الميناء، وإصابتان في مقاطعة الرياض. خلال 24 ساعة الماضية تم إجراء 1234 فحص جديد، من ضمنها 94 من فحوص المتابعة و1140 من فحوص التشخيص، موزعة على 560 من الفحوص السريعة تدار، و580 من فحوص بسار. بالنسبة للفحوص الجديدة تم إجراء 92 فحص على مستوى الحوض الشرقي خلال 24 ساعة الماضية، 33 في الحوض الغربي، 50 في العصابة، 8 في غورغول، 61 في البراكنة، 55 في ترارزة، 11 في ولاية أدرار، 54 في ولاية داخلة نواذيبو، فحصان جديدان في تقانت، 41 في كيتيماقا، 13 في تير الزمور، 19 في إنشيري، 575 فحص جديد في نواكشوط الغربية، 151 في نواكشوط الشمالية، و69 فحص جديد في نواكشوط الجنوبية. بلغ إجمالي الفحوص منذ بداية الوباء 121,358، من ضمنها 17,128 من فحوص المتابعة، فيما كانت 104,230 فحص من فحوص التشخيص، موزعة على 86,692 من الفحوص السريعة، و17,538 من فحوص بسار.
Voilà, pour la continuité, pour le reste de la situation épidémiologique, nous avons depuis le début de la pandémie enregistré 10 971 cas positifs, dont 8 314 parmi les contacts et 2 474 cas communautaires, 183 cas importés. Depuis aussi le début de la pandémie, nous avons enregistré 8 076 guérisons et malheureusement 225 décès. Les cas actifs au niveau sur l'étendue du territoire national sont au nombre de 2670, dont 2536 avec sans symptômes, 83 avec des symptômes simples et 51 avec en situation critique. Pour la distribution de nouveaux cas par Muqata'a. Durant les dernières 24 heures, nous avons enregistré 2 nouveaux cas à Amurj, 3 à Lioun, 1 à Koubani, 1 à Boutilimit, 2 à Rosso, 2 à Nouadhibou, 1 à Selibabi, 12 au Ksar, 5 à Sabkha, 90 nouveaux cas à Tafraqzaina, 9 à Dar Naïm, 27 à Tayaret, 12 à Toujounine, 21 dans la Muqata'a d'Arafat, 1 à Al-Mina et 2 à Riyad. Durant les dernières 24 heures, 1234 nouveaux tests ont été réalisés, dont 94 tests de suivi et 1140 tests de diagnostic, distribués sur 560 tests rapides et 580 PCR. Aussi, durant les dernières 24 heures, 92 nouveaux tests ont été réalisés à Houd Sharqi, 33 à Houd Gharbi, 50 à la Saba, 8 au Gorgol, 61 au Brakna, 55 au Trarza, 11 à l'Adrar, 54 à Dakhlet Nouadhibou, 2 au Taga, 41 nouveaux tests ont été réalisés à Guidimaka, 13 à Tirzamour, 19 à Inchiri, 575 nouveaux tests à Nouakchott Ouest, 151 à Nouakchott Nord et 69 à Nouakchott Sud. Le cumul de tests réalisés depuis le début de la pandémie est de 121 358, dont 17 128 tests de suivi et 104 230 tests de diagnostic, distribués sur 86 692 tests rapides et 17 538 tests PCR. Donc c'était ça la situation épidémiologique durant les dernières 24 heures. Je vous remercie. Merci, docteur. Comme vous le voyez, la situation continue à être critique. Comme on l'a toujours dit, ça appelle aux responsabilités individuelles et collectives de tout un chacun. La consigne reste la même, c'est rester à la maison, ne pas sortir qu'en cas de besoin vraiment pressant, ne sortir qu'avec un masque, éviter les attroupements, se laver la main au retour à la maison et prêter attention particulière aux personnes âgées et personnes atteintes de maladies chroniques. Aller vers les structures de santé, en particulier les centres de santé et non les hôpitaux, plutôt les centres de santé, dès qu'on a des signes comme la fièvre, la toux, le rhume. C'est l'occasion de se faire tester et de savoir quel est notre statut. Ça, c'est très important parce qu'une personne testée, elle connaît qu'elle est Covid positive, elle peut ne pas avoir de signes, elle peut ne pas avoir de signes graves, elle peut ne pas avoir besoin de soins, mais elle a besoin de savoir qu'elle est infectée, qu'elle est contagieuse et qu'elle peut représenter un risque pour les autres. Donc, il est important que chaque personne, autant que peut se faire, sache quel est son statut par rapport à la COVID-19. Et donc, toutes les personnes qui auront présenté des symptômes quelconques doivent s'adresser au centre de santé pour se faire tester. Nous espérons que les mesures prises aujourd'hui nous permettront
réduire rapidement le cours de cette nouvelle flambée et de revenir à la normale إن شاء الله. كنت أقول أن المعطيات لا زالت مقلقة، عدد الحالات لا زال مرتفعا، إلا أن أملنا أن المواطنين يتجاوبوا مع الإجراءات الاحترازية المطلوبة، وهي التباعد الاجتماعي، البقاء في البيوت، عدم الخروج إلا للضرورة، لبس الكمامات عند الخروج، الحرص على التباعد الاجتماعي، ثم غسل الأيدي عند العودة للبيوت، وكذلك العناية الخاصة بحماية المسنين والمرضى المزمنين، الأشخاص الذين لديهم أمراض مزمنة. هذا بالإضافة للتوجه إلى المؤسسات الصحية القاعدية، أي المراكز الصحية وليست المستشفيات وإنما المراكز الصحية. التوجه إذن إلى هذه المراكز الصحية في حالة ظهور أي أعراض كالحمى والعطاس والرشح وإلى آخره. كل هذه الأعراض عند ظهورها ينبغي التوجه إلى المراكز الصحية القاعدية في المقاطعات حتى يتم الفحص عن كوفيد. الفحص عن كوفيد مهم لأن هؤلاء الأشخاص قد لا تكون لديهم أعراض كبيرة وقد لا تتعقد حالاتهم إن شاء الله، إلا أن من المهم أن يعرفوا أنهم مصابون وأنهم يشكلون خطرا على محيطهم وعلى ذويهم، وبالتالي يتخذوا الإجراءات الضرورية. وبهذا سنحد من وتيرة هذه الموجة ونتغلب عليها بتناقص سريع لعدد الحالات اليومية إلى أن نعود للوضع الطبيعي بين هلالين، وهو الوضع الذي يكون فيه عدد الحالات قليل جدا، لأنه الخلاص من هذا الفيروس لم يتم حتى الآن في أي بلد، ولم تتوفر حتى الآن آلية فعالة للخلاص من هذا الفيروس، والآمال معقودة على ما الجهود التي تبذلها الدولة حالا في الحصول على لقاح حينما يكون موجود لقاح فعال. وأملنا في الله سبحانه وتعالى كبير، ودعواتكم لبلدنا ولوطننا بحفظ الذين لم يصابوا، بشفاء المرضى، وبالرحمة والغفران لشهدائنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى غد.